Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, mui yó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor ocántir ar duk dorod zulumottú sári háiye dé iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Arkanor mazé Mog bagiye hodún zulum gorédde iínor babote duniyaré dil kúli ocánti bordac gorí nofari maiyafuainde ziín zulum háiye, iínoré duniyaré buzái sailé yó honókka de ekcen ó lodde endilla dahá nozar. Zibá niki duniyar uggúa dhoóñr media The New Humanitarian buli hoiyóre zibá news asé, ibá mazé Rohingya maiyafua noiya Bangladecór mazé aiccé dé Búdidhongottún, uggúa Búdidhongor maiyafua zibár nam Senuara buli hoiyóre asé, ibáye mediaré boyan dedde, ziín niki Mog bagi 23 zon foijjonto, 23 zon foijjonto aiyóre mor góror mazé tará beggíline miliyóre moré rep goijjé, mor beçar muúntu, mor beçaré mari nofélaibar agottún moré mor beçaré sibi dóriyóre bañdíyeri moré beçar cíkkar mazé Mogór fuainde rep goijjé, eén hoiyóre hoiyé. Aró Senuara híbaye hoódde, híbaye oullar mazé hána fagar de dinor duijja hétukkúnor thaimor mazé 12 zon foijjonto hoicca Mog bagir membor ókkol góror mazé aiyóre hítara hoódde, añárattún tor beçaré lager, tor beçaré tuaidde, héen hoiyóre tor beça hoçé, héen hoi sual goijjé, kintu ibáye juab dedde, mor beça hoçé hoi nofarom, mor beça dintiya ham goré dé, mor beça górot nái, hamot giyé goi, héen hoiyóre hoilé yó ziín Mog bagi asé, hítara hoódde, añára toré biccác nogorí, hoçé hoó, noóile tor uore hálot hóraf óibo, eén hoiyóre ítara domki der. Baade ziín niki Mog bagi asé, tui misá hotá hoódde, tor beça militherire hóbor foóñsa de, militherire dalal, híanolla añárattún tor beçaré lagedde, héen hoiyóre hoilé yó ubáye hoódde, mui mor beça dintiya ham goré dé, mor beça góror mazé nái, héen hoiyóre juab dilé yó duwá Mog bagir zimmadare moré sibi dóijje, ar morar din yián doromoró sibi dóriyóre, héndilla oinno mor zagar mazé, mor gaar mazé, oikká oikká sinar mazé nise héndilla át ókkol diyé. Baade héndilla moré dórit aiyóre héndilla zettót mazé kussámussi gorér, mor fuain ziín asé, iíne guzorer hañder. Ar motto kessú ziín niki Mog bagi asé, hítara mor hoororé fári fáriyoré kúli félaiyé, baade moré boóut dhílla beizzoti ókkol goijjé, baade hítara beggíline moré rep goijjé, héen hoiyóre boyan diyé. Zettót mazé mor beça góror mazé góille, mor beçaye taráttun moré súraibolla kucíc gorédde, hétukkúnor mazé tin zon zaiyóre mor beçaré sibi dóijje, sibi dóriyóre muúntu mor beçar cíkkar mazé arekbar rep goijjé, ar baade mor beçaré becá-becí mara-dóra goijjé, goríyodde héndilla thaimor mazé mui taráre héndilla foót dóri átot dóriyóre mor beçaré nomaribólla dorhás goijjóm, kintu tará nomané, dár suri loiyóre mor beçaré hé duror mazé kotól gorí félaiyé. Ar tor beçaiye añárár hóbor ókkol militherire foóñsa de, héen hoiyóre dár suri loiyóre mor beçaré héndilla zogorá di mari félaiyóre tará góttu niyoli giyé goi. Kintu mor beçawáre mui héndilla zonaza foráibolla dá héddur thaim nofai, manúic aái nofaré, kintu honó dhílla mor góttu niyolai diyé bár mui góttu niyoli giyóm boi, ar mor beçar lac góror mazé tái giyé goi, mui bicí óran ói giyóm boi. Ar mor hár aga, agagura bicí lori sori nofaróm, ar mor duwá gura fua híin loiyóre honó dhílla hañdai hañdai hár din, dintiya hañde mor fuainde bafolla. Endilla honó dhilla goríyoré, señsa mesaiyóre, mui honó dhilla duk goríyoré Bangladecór mare aigiyum boi, en hoiyóre íbar torfóttun The New Humanitarian hoóde ibáre boyan diyé, aró híbaye hoódde aññí beggín hodún duk tokolif goríyoré endilla Bangladecór mare faraiyí de yían aññí bezani, Allaye zane, ar añárar muúmor zindigi hondilla óibo yían hoi no fari, kintu ehón Bangladecót aileyó mor fuain ínoré saiyóre honó dhilla mui ziyañta táikkon de. Ar mor gura fua ziín niki asé, duwá gura gura zí, íinor zindigilla buliyóre mui honó dhilla duniyar mare táikkon de. Mot ocánti honíkkoré buzái no farom. Mor báiyain, mor maa bóinain ziín niki asé, hítara óde lagatar zulumor tolar mare asé, en hoiyóre híbar torfóttun boyan diyé de yíanoré dahá giyé. Endilla ibár boyan ín fúni ocánti lagiyóre Ruáingga koumor muúntu mui zahér goromor. Ódode areggúa Ruáingga, ódode humanitarian, The New Humanitarian ore boyan diyé de hondilla hoilé zibár nam Muhammad Ayaz, ibáye ódode Butidongor, ar híbaye boyan diyé de 2024 August macór mare ziín niki mor family zedún niki asé ín beggínoré Mog bagi ziín asé hítara sai sitiyóre háftar bútore endilla saf gorí kotol gorí felaiyé. Ar Arkanor mare hás goríyoré ziín niki Mog bagi doriyar daháit ókkol buli hoiyóre ziín niki asé, ítara mor cíkkar mare mor sukór muúntu tará maribó de yían mui acá no goróm, endilla monot ódda no goróm, kintu mor family beggínoré mor sukór muúntu mari felaiyé. Kintu mui ziyañta asón de yían mui ót no fomor, mor maaré, mor zíyoré, mor beçiré, endilla no dekómodde beca beci ocánti lager. 2024 August macór mare házinnar rait zibá niki asé, ibá mui honóttor mare forai no faramor. Tará mor góror mare aiyóre dorza baijjaiyé, dorza baijjaiyóre hétunor mare mammaiyé, héndilla dorza kúli diyé, dorza kúli diyé de héndilla thaimor mare tará hozon aiccé yían mui hoi no farom. Kintu tará mor maa gúnzadde héndilla fúañti, fuaindór fúañti gúnzadde héçe baade maaré beggínoré doo loiyóre, súri loiyóre, héndilla saf goríyoré kotol gorí felaiyé buli hoi Muhammad Ayaz hoóde ibár torfóttun boyan diyé. Ar ziín niki Mog bagi asé hítara, hítaró góror dháke ziín niki military council asé, itaráre hóbor foóñsa de, itarár loi mille de ARSA buli hoiyóre, ARSAr membar ókkol tuwa forer buli hoi, góror mare góli pablik ókkolóre itarár torfóttun sai saiyóre kotole am goré de. Ar añára eçé aiccí de Kossa Bazaror mare family sára mui háli gagai honó dhilla ziyañta aiccón de, hítarar duk tokolif mottú aijjó beca beci ocánti monot uillé hána feçor mare no zar. Ziín Mog bagi asé ítararé 2009 lótiyóre tará banaiyé de Arkanor mare, tará Koubaing Uccu Kemp faibolla, baade Arkanor mare nize baze hókumot goríbolla buli hoi lorait lamonor baade ziín niki Mog bagi asé hítara, ziín siyasi thana kui ókkol banaiyé hítara ek milat óiyoré tarár koumoré cánti dibolla kucíc goré, ar oinno zati ziín Mog sára asé ítararé beca beci zulum goré de híanoré dahá zar. Ar Arkan agagura ziín niki tará zulum ottasari ókkol gorér híin beci hodor baáre gorí féle, tará manúic ókkol bola zuri lizai lizaiyóre muúntu dhal hísafe estemal gorér. Ar Ruáingga koumor hók ziín asé, iínoré tará honó hoda forba no goré, Ruáingga koumoré fuk zukor dóil goríyoré héndilla buzíyoré lagatar tarár uore zulum ottasari ókkol gorér. Ar ziín niki Mog bagi asé hítara e zulum iín hoóñtte tíya goráibo, duniyaiye dekíleyó honó hoda híinor babote action no lor. Añárar Ruáingga ar hodún mora foribó de duniyaiye action loití? Náki Ruáingar hók Ruáingattú luwa foribó de, Ruáingar zomin Ruáingattún hefazot gora foribó de, náki duniyaiye loi dibo de? Yián ekkán aññí sual gorír, kintu Ruáingare duniyaiye eduggún riport ókkol, Ruáinga koumore eduggún zulum goijjé de híinore zorra zorra hár ekkán insáfolla buliyóre Ruáinga ókkole duniya thíyare bisar diyé, endilla crime iínore duniyar expert ókkole genocide hoileyó, genocidor hélaf honó ekkán action no lodde yíanolla. E Rohingyar maa bóinaindóttu ze kessú asé, hé kessú loi tíyaiyóre nizor zomin, nizor maa bóinaindór nizor hók nizottún basonnán thaim ehón aigiyé goi, ar mumikká thaim nái, honíkkolla sobor goríbolla, honíkkor acá goríbolla, héndilla rasta nái de yíanolla. Rohingya koumottún nizor hókolla mili zuli ze kessú asé, hé kessú moidanor mazé lamonnán becá becí zoruri óigiyé goi, eén hoiyóre héndilla Rohingya ókkole hoódde yíanoré yó dahá zar. Onorá bab báiyain beggúne buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.